Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 1 mac, 2026. URDF official channel or torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. Mojburan hálotor mazé onorár muúntun uggúa video loiyóre aá foijjé. Añárár zatiye hondilla goríyore manúicoré dúha mazé félai diyé de yían ekká gorí soón. Onorá age ekkán video re soón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hédin ek kemottu hodin foto tullil de eggúattu duwá fua de asé, tuain afar fannát giyé de eçé hoiyé de yá. Hé fuain hín ótiya. Fuain hín Arusur fuain hodin kemor mazé zulum gorédde maincóre yá, bolloke bolloke zai zaiyóre, keme keme zai zaiyóre zulum gorédde yá, dóri loi zargói de yá. Hé fuain hédin uwá de asé, Arusur fuain híne loi zaiyóre. Onorá ki buzí faron? Endilla hodún noiya jinísore uggúa gurufore loi zaiyóre elzam don. Inor hotá in hoibor agottún ekkána gorí óile agottú sinta gorá foribó. Añí hoóidde jinis inor hákikot honó fore zaiyóre kissú keda baáire aibó né no aibó. Ar zebábe ene ki, diyan, eçé ekkán sóbi diyan dahár, iín ki Musolman náki Mok, yián zana asé né? Kiyólla noiya hotá hodún zatir muúntun aníyore endilla goríyore propagandare sáçodde? Kiyólla gorór bái, kiyólla gorái forór? Eé? Iínor proof asé né? Iín ki Musolman náki Mok? Yiánor proof tuáñttu asé né? Yiánor proof soón. Iínor document añáráttu asé. Iín ki Musolman náki Mok? Onorá ekká gorí soón sai, ze video gán solér, video gánor mazé soón. Ar sóbi gánor mazé ze fuainnún deikkón, ze niki eçé hodún ei madarasattu loi giyé de, ei sei goijjé buli hoiyóre, ar se kinna goijjé, tinna goijjé, hodún hotábattá hoóra, iín one no soón sai, onorá video mazé dekón de iín, iín to honó asé. Document saá foredde óile, aiyó, soógai, tuogái. Kiyólla noiya hotá hodún elzam diyóre endilla eto boro manúicoré dúha mazé félor? Nohoilé keénde? Din hal bála no zade né, zodi endilla bodnam no gorédde óile. Ar iín hoói eka foittó, yiánor endilla kada batti juwab hoói eka diya foittó. Yiánor mojburanor mazé video loi raá foijjé de, zodi yiánor juwab no ditam buli, yián ekkán sóiyi document boniyóre tákito. Kiyólla, zodi en hotá ekkán hoi félai furai giyói, mani asóle iín sóiyi, yiánor honó zehón juwab no aiyér, iín itará endilla gorédde no ki endilla hoiyóre. Mani añárar zatiyo de endilla ze ziyán hoó yián biccác de ehón online zugot mazé. Ítalla asóle endilla jinis iín no hoiyón Allar waste, iín óilde fake, iín misá, iín júthabas. Iín honó añárar Ruáingga zati no, iín óilde Mok, iín hodún Mok. Iín ehóno asé, onoráttun saitó mone óile soón, onorá video sóhokare di, endilla aró dhoilla bodhoilla sóbi ókkol asé. Híin fuainde fus gorá mazé hoito faiyón, eçé zaiyóre hoóde endilla endilla. Ar honó rasta nái de, kissú ducmoni goríbolla no fadde, zaiyóre eddúr óile gorí faijjé diya. Mani madarasattu dóri loi zaiyóre endilla endilla ar se kinna goijjé buli hoiyóre, hodún hotá ekkán bair gorí dila zatir muúntu. Asóle jinis iín cúndor no bái, no goríyo iín. Ekdin juwab to diya foribó. Yíanor boi gorí óile, yíanor ekkán sinta gorí óile, endilla kissú hotá no hoiyó. Ei acá gorí buzí faijjón. Iín óilde misá hotá ziín niki añára Ruáingga zatir fuaindóre madarasattu loi zaiyóre kinna gorí engori goijjé hoór, iín Mok né náki Musolman onorá hoiyé faribán, iín óilde Mok, iín Musolman no. Ei añí lamba bistarito ar kissú hoibálla buli no sai, eddúr mazé buzí faijjón buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.